terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij lid is Cultuur Open Mic in Suriname zowel Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940 of 0649528228. Tot dan! Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Cultuur TV. En we zitten hier met Ismaël Forswijk en hij is slachtoffer van ook de wateroverlast daar in Brokopondo. Hij heeft zijn woongebied moeten verlaten en ja, de situatie is nog steeds zo erg. We gaan het met hem hebben erover. Hij gaat ons vertellen wat de situatie is, hoe hij tot nu toe heeft gedaan erover. Weet je, wat de stand van zaken zijn. En als hij licht in de tunnel ziet, dat hij binnen de kortste tijden weer in zijn woongebied kan zijn. Meneer Ismaël, welkom. Allereerst, olanga ba a situatie deso giuba. Oké, namisei me bar alasma sa e volg a programma wa odi. Bijna 4 domu sa ode tapa situatie disi en mina Brokopondo Centrum Srefi. Ja. En van a situatie de drapeg dus van uw ervaring vanaf het begin. Van uw shitak awatra eko hei, sa you dus die shitak awatra eko hei. Oké, sami ervaar, isabi abede uma situatie pe unobe baredu srefor. Oké, plusene oben foroisi. En anobede uma situatie tak ibe pot moni na wansi tak in foroisi. Na toevallig uyere mofokranti tak watrau hei. En fosu denki da situatie doroba. Pe i ap money of no ap money i ap presi of no ap presi obe abi moto fu de locatie po bede. Da so obe ko fruisi misrevi na gezin sa na brada da obe bafen osepte na a dansal a recreatiezaal. Oké. Pe echt mi no bewango da pe want ano oso pe kamera bede. Da so okotanda pete later ook toe. De maf NCC enko de ko giwan anu prati wan tu camera. Oké. Na da pro deba presi e faya ma nubi out u babi tandape en asam bedelek isabi lek ibede een soort strafu. Isabi dat is geestelijk ook toe ide een soort strafu. Isabi want inoma de vrij. Oké. Dapo dan dapete kodoro atendisi takio bena uma fomu de masaka awatra de soyesi taki a sungu fo apresi bede in libis ma anu. Oké, obredi tak de saken tako kaga osei baka. Ja, maar want to somewhere e play sa onomafen usrefi. Bijvoorbeeld dus de mataki pas tawa trasaka de maka noteer fu luku askade sau abi. En fu askade te ma berekenen dan pas de maka drai kotak de maka vergoedu baka. Oké, maar a provincie sau abi dape na unema sa persis sana atori en fa ausi eruit. Isi, wano awat trasaka ba? Ubede wa situasi pe isabi ubedele kuda strafu en ubigi 4 usrepti sumo relekti uside oso fudri wanguinde oso mawere tak yade ma okong na camera en de ma oko stellen fast taki dis na askade isi en tras mai advisu tak lukuno unum guinde oso ete wakti mek de ma kopot alasan ta papira fusi ma olang asan dis odur no insan noko en lego uit tak lukuno baka wan wiki da woko luku sana de skade of this tati en isabi leg libis mate you go in you also leg de doro ondro se doro pori wan losani ino matan da peto yo wan tapen even en te tapen dat tere magore matak no de sandis bon ete isi wel e futa go tang wakti onlanga wakti fude makodu asan dat fosi go in u also baka uno sabe isi akadir mamu akadir tu akadir ma heriari en ema de oso saka de watra sakaba uango graag baka pewetang ube afvraag ook toe zou bij actie
staatsolie, dat we lukken no, unu sabe de bezig kan de ebouw wapchi oso. Sa umus bouw godoro, uwan sab de sandati, de verklaar o gebied, lekwa ramgebied. Uwan sabi, e fau ko tandape, wo pran baka, wan libis manu matan sundo fruktu en, ja, de so sandati. If prani baka of una plani, des, uwan sab de sandati. Je begrijpt toch? Of godoro na de bouwwerkzaamheden funu, op stop. Wel, if je tak stop. Dat ook toe, dat uwan sape gebouw opnieuw. Want dat pe we tangba. Dus, walo vraag de, isabi sa uwan sabi. Op de san sa miyere ihal an ook doe na tak awatra konsaka. Want unu jana foto we yere tak alenge ko furu. Wador awatra ne saka lek famu saka. Ma miyere no tak awatra konsaka en abe ko detak na libisma ko meka saka inde fomu. Dat na wansan sa yude famine tak dis na wang na dufo libisma tak awatra ko heiso wang menselijk fala sa may taking. Ja, ala fasi, unu sa dape uit ervaring sitaki na libisma kriye somasani. Want u libi dape umenjari. En mi be maken mi walisi, maar dat be de ina affectieve adjonga des a binnenlandse oorlog isabi. En dan een opdracht voor wap de ma gewoon satak een opa watra. Isabi? Oké, dat de ma be abif open. Maar disi go gewoon onverwacht. Isi? En atorisa de ma itaki takte alleen efadon. Dus dat daarom dat na oorzaak wel te alleen efadon. Dat via de kriki awatra musaka ko tapali by sabi fu meg aliba ko mo respan. Maar ondro sei fu adang kutak fu avobaka komit broko pondo. Kriki no furu da peso takte alefadon da awatra steak. No, asanda tu no mabib tapasandati. Kriki no furu so fu chaso furu watra kon. Nee, want te watra bespang de kriki da avobaka pasis refibe ko ondro watra so leisi vooral a marcha broki dape. Dat na natuur. Maar disi, if abe de natuur, dat die de matapa watra vanaf kotak sonde bakanna. Da watra no saka so snel toch? Nooit. Maar in wat day, gomit atui de day da he watra goiba. Dan alibisma. En alleen het pado telek no ete. En watra saka de so yesitaki asan nego over sa de may tak na natuur. No, dat natuur sa de takima, ano dat na waarheid. En ube up to tak watu e de man fu kondre goderape want tu politik partij goderape tak de man go yepi de man go luku sana schade of de man go yepi na voedselpakketten want pa voedselschaarste bede. Fa you ervara periode tak politik partij goderape e de man fu politik goderape. You ervara lek pomchi politieke plenga santak de me suku vinu abra van tak luku me yepi dus im loopt me im stemt op me. Je we vierde aan dat ook toe in een gebied. Wel, alla fasi, if je denken boem, we vierde zo dat jaar, omdat op deze sami gona even, isabi a binnenland, a fasi dape ina furus ma fu stem giu fanodu, en if asan dat no bedeso, dat ema dat no boko dape sesrepi, isabi, dus da kanede be purut fu dape ba, mami denki are dat nami, naar mijn mening, dat mijn ziel, de mij berket aki, ja, awis na drisma de ja, astem de drisma disi, ay betekent mufuru, je begrijpt, dus dat kota hoort desma die strijd lont ete, isabi, maar, a ekte lobis repitak minstens samit uiteren, maar mijn ziel na om asandati, de mij doe, alsof. Ja. Dus na soort san like nako miwang sorry van tak me yepi maar so gedaan me yepi maar na istemi afano do baka dat na mi klara ngayu. Ja toch, want if you want je hebt me echte, dan ligt van wie ejere na nieuws of zo tak yo de mij kies om een steun. Da uno say dat PCP actie tak maar over zo steun de mij taki. Want if je kies maar steun fu omdat mi de een probleem, dan mi mshito.
Mika huik misrepete tak uma geleden da mi be up da mi temi for tak yo mi have mo fo me des akopiri des wabi go buy vitamin tablet. Maar dat we niet doen, want we kies blikjes waren nu maar op. Maar, ino matan overleed na nga desan dat je ziet dat je gezondheid, ani go, is je dan? Dus je hebt go bij grond toe. Is je? Oké, misape te di des ma beka foto, akro beka foto dat de te tak lukuno. Uko fuga na nga de paket sa we kuchako dape. Na nga de vervasan sa we chako giwi. Go amoni no meku bij sa wa usrep afanodu. Isabi? Want je aan op China tax mamus sorgu, even na bij desani. Alas ma abensma. Deka gas ma moni fa go bij sa fanodu do. En if you want je meer recht of zijde am do fia. En afia dan nooit aan doro. Maar de atori etak tapa media tak ai o kisome moni de kisome moni voor ondersteuning, maar soort ondersteun dat na afvraag. Soort ondersteun. Model sa dama pakasan aan kwa want voeding nou belangrijk zijn. Like feit dat die groente de van nodig en usap de soort type pakket sa e pratina moro food import product sang like van je tak sa neta lang moro ja bif gebruiken snel, toch? Dan ubewan amoni food dat ifu kango by groente. Marafa asango, dus je merk op tak aye piko na je tak ikis voedselpakket of tak ikis wamoni tak ikang voorzien in die behoefte van behoorlijk fasigi je na familie na tras madrape? No yare des. A model dati lekte kweki apchini isabi do. Des na saiwani ye dugi apchi. Des da apchino de zelfstandig ete. Maar je sa de zelfstandig. Dat je wan controle je also tab je eigen fasi. En na sandatu be afanodu. Maar ajers apistor dati de manoma begrijp apistor dati. Ma controle ma libis mato an op chinengere. Isabi luku do froisi. Alla froisi na kosten na sranaude. Je begrijpt toch? En moni sai be aba kibri of spar. Iba bif te ken fu fruisi. Yorwagi, chasanga fisi, wroko constant, I begrijp toch? Oké, if you take one yep me, dat ik abigi yep me nanga repista direct tak lukuno. De eerste moni fiu sai gebruik, oké, een beetje hoor wansani want si tak yo na kosten om mekif konja. I begrijp toch? Later wo taki de trasani. Maar we taki no mo uneshi. I begrijp toch? De 14 sam taki dak nono de graag wan go in de oso fu baka. Maar ulanga waktif go in de oso. Ulanga de ma kon fu koput tanta papira. If de notegi you van tevoren. Fai kan make een plan. Dus adjeslik na ko anansitori de mai tak wansani. Maar soort instantie oko en unte de oko. Na desan sa wan sam graag. Ja. Maar afas van je si asanego van afa begint telek no dat kasana verander. Na no staatsolie wan me kwam begroting. Voor bereken van tak sana schade voor you oso sana schade voor trauma oso. Voor ze man tak ikan go ina oso. Da ine silek asant of loto tu. Masa staatsolie schrijft tak. Ide man nagi na wan tijdlijn van tak. Dis na a duurving. Dis na olanga auteki. En na dis na sa ukang guno bijvoorbeeld. Nee, staatsolie is oro no motaki. Alasan sa muslim president op sa via regering. En werk anu voor regering na NCCN. Dus na via ding san ogomoro fara. Dus de tego taki de no ap a rexi contract ne contact komit unu. Lek slachtoffers sa dape. Dus alasan mus sa eerst via lanti. En isabi bate asan op sa via lanti meestal I take thing. En op deze zou afvanodu dape a rexi contact. Voor kasabi, fa opsa en fa augo. Isabi? Maar we jere via media ma rexi tak so. Na a province zou abinanga lanti in a pistor disi.
Da fafa gezag daarop is er een traditioneel gezag, DC, de mati. Sa de mai tegu sa dumoro fara. Oké, gezegd, meestal de dorpen zijn daar like Baling, Asigro, dape a kapten op moatra lijn, komit kralanti. Unuf centrum, dape uno ap kapten. Dape na so DC itake en usitak DC na masa emek muiti. Amai mek muiti giwi. Maar DC srepi, isa brokopono dape de manawa kas taki kadefu gudu sa moto na binnenland da de mai vind dat bedak ADC ka siki. Dus ADC ook toe de nanga om hem vraag en we zien amana maar zij met moeite guere maar if amana me de sabido dus da moro fura amano madu dus sami if persa dus da unu luk des masaitan dape kande kade nak moro tranga of bar moro tranga of granlati saptak ko je pa DC me ka yep des man kade dat umustu ma mino sabef na uslo tum si mino sapsana sani ma via de sot media disi ta tok we sukuf tak na granlati tak udin a situasi ba isabi des mek de pakken snel aan ko sapsa du snel isabi do if de matak nei uno je punu da am de ook te duidelijk isabi do de man nga dati yulek slakta for da isapsa yu edu ma je bota mo ye pisa okon unte auko ino masabi ente was matak nos pa mo payu bade kadak ya yo kis apai ma unting isabi do akade umenyari isabi do desde no sapego Laat ubeshita kwatus mabeko na foto de mama aksi wa de mabe dino wa petitie na de na 450 miljoen tak de ma ap fanodo fu abedaland kies regime parlement ook toe bewan me kwam apart begroeting die binnenland aram safe sadrape van you denki about the story dat iwana money rechts of you want tak asan de sodana tak wang gereed stand plan de tak asan ebo ko tak de matak de mo bawan woonwijk die de slachtoffers za de ma bouw nu osoguno de sandati of iwana money rechts in anu saya shilek a beste oplossing. Wel, nou een mooie vraag. Maar een vraag zei kagi piki direct. Omdat if de matak do bon woonwijk, ja, de een busani. Want if de masabi bataki, asem sansa de madu de mauta doen doro. Da, fume com uma trapresi, não, a busan ook tu ja. Oké, dat dape ook toe e abi if de matak do bon yung presi foswan oso bauteken no mekido wel de kategi taki wel isi so oso was penso memoni mek so oso fawaka yuna bouwman of kan ebra dai bou saiwani o kagi abedrag isabi dai i meka oso dai de seker taki smaneko nep oso wan ala de sandat de makatak do mixo dari magote kung alomang dari maduan nep sangiu en in plaats dati da tap soan kis da liever da mikis mimo da me doen lek famisref wane I begrijp toch maar wel fudu asem sani sa de ma denki anof gudu trasani wan libis ma ook tu I kagilibis pamuni da godua het trasani isabi toch oké maar voorkom dati da de maka star dai ook tu atugang nanga dis nami oso no if I go so da kom du apis disi I begrijp toch want da ka gomoro bun nanga semoni des waso samenwerken kade taki anaf gwa on fasitak AI si o de manepu yo Dus iedere keer zegt mijn begrijp ik moet dat lantikang of staatsolie of suma kan ik gebruik voor a kennis sa de drape ina binnenland ook toe de man say bouw want unusre bouw also ook toe isabi to maar ano atore takitak ubouw die a leefgemeenschap ko onsta drape ube kan saptak awatra bedoan probleem gunu die a gemeenschap ko onsta of natak na een hetra fascinado de loop der jaren van a goudwinningen vinden plaats, a houtkap, dat a natuurkong
vernietigd tak sanep sadrape. Nadati? Wel, alanga zou dape, ik me versta vraag boem, da, voorzien de president dat bij de zo veilig, hè? Oké, maar atoes ade mij tak kan het door de udu of een goudwinning, een natuur, veranderen in de plaats. Wel, ik had het zo werkelijk, maar kan het 40% noemen. Ja, maar ano helemaal tak na a situatie dat er, uno denki. Nou, omdat uno zei dan dat beschreven. Kotak tek if you go na foba kapasi. Dat je ziet herde bigiwagi ereipsa. Ja toch? Maar zeker, anos ma fa binnenland. Nee, we doen, de mij doet zo go to ko dape. Maar ik ga zo werken naar tap doti jade. Ik sabi na bigi bedrijf. Ik go bundipi. Lek familia, ik ga go maar solisi, me go na ngame waketen sa, ik ga prit langa, maar onfuru mo pliti. Ik sabi. Maar sumai go na nga bigi masingo pour ala Santiago des. Ep na de mas rep ekriere, da ude uma situatie da na de ma juist mus puro tap soanutu. Nou, de concessie salanti ik geven uit. Is een bigi machine, ik geef gelegenheid die de kapitaal is. Voor cha bigi machine na nga sango drape furo ko udu na nga go to want ano. Sma fu benalan serevi ab de bigi machine. Noiti. Anos map dape. Yo want masa abmama sanimar. Tai go over bigi machine na nga de euro de sansa de mai taki fu goudwinning. Tap hoeveelheid of uroko udu. Desandati anos map dape do desandati. Want usap ook doet dat kwek gebruik de ina binnenland ook door de mij gebruik dat kwek voor wina go to ook door. Asa dat effect volksgezondheid ina hier sungu daw sungu drape. Wel, nanga kwek sani, bijna mikataki, ja, we libi gewoon, want bijna one hoor ik in nanga san dat me sabi atro gwenti of sang of trap mogelijkheid no de want voor de wat trouw efficiënt. En o de luku op uno aba techniek voor luku tak e deficit is boefja op de no boefja dus we libi gewoon normaal. If we de een probleem, o sabi. De traplagen bij konde ina hier sungu want maskita bij konde ook to larve de society ube kolisi kranti. Ja, maskita, telik no de maskita lai. Para bakana, de maskita lai. En ja, chip chisani. O dema kadeno masabi de tag na dur a situatie abe kakosofara. Ja. En onderzoek team zaptak lanti apwan to bureau like BOG ala de soort manati. Yeshi de me waka edu meeting nga everteru sakam sana dis en sana dat en meta schade eigenlijk ga volksgezondheid dan nga apisi fu score ook toe sa imerk op drape. Wel askoro tori askoro bigida normal dape fara metaki over Brokopono centrum dape. Oké, maar tori BOG na onderzoek wel kan de IFM pressie onder grond, maar althans mino side soort groep dat dape. No, mino side. De mannen pa unu fulu ko fa a gezondheid funu de F1 effect de want usap tak sa ina binalan toch pa de meroko. Kan de goere maar le pemi etan des u dan presileg le treme ka fluctueren kampen de so sanati. Oké, maar ek sudah de manoko kan de trapesi de goel des minom taki de no kon na binnenland masami etaki na fu a contre pemi etang da uno side soort groep dat dape. Sesrepi. En ik laatste vraag. Bezoek voor a VP ng president ng want delegatie voor ministers. Van dat bij virgeu abegu chinso spirit chinso hope di de man bekoluku. Wel, die VP kon da isabite si de soort man dat ik kon da je bigi fi prisiri batak oké. Ja maar dis de ma saptak wel o de een situatie. Oké, de ma bekonda pe de ma ko overhandig. Walosani
gi a district, ja, misschien kan ik over een bedrag van 94.020 SRD. Oké. Da, juist als doen dat, dat je bereikt dat, oké. If we dit centrum, het centrum dat POD, ik denk 30 gezin, sakmoto uit Osso. Da, if we dan mooi tak je de gewoon money voor ka, bouw ik even vrij. Da, we berekenen dat 90 gedeeld door 30, da, kan je alles maar bekijken van 3, dus dat toch niet tevreden. Maar ja, ik ga over het district. Dat je praat amonie dat hij dat bijna in ons sapje amonie dat goe. Ik begrijp toch? Maar ja, iemand die dat biedt, is dat niets. Dat op dit tevreden. Maar als je go naast je dat joh. Gedeeld door aantas pas dat peda. Baya, voor de miljoen sa de mij taki. Isabi, de miljoen sa je jere dat je berke taksa. If de mas een miljoen kon geven naar centrum. Dat bijna, maar tak terang amor bijna ook adu furu. Maar ja, is dat libis maar deba, libis maar nooit anesari, efinabi. En amasa abso furu srefe suku. Lasan sayuno abi ba. Da we denk desan dati, maar we smile lang ade man. Maar tipinyo ati de berge taksa, de man is no sap sawa fanodu. Maar de matego vader mau zetten niet getak doen zodat in. Adraag over, maar van je zetten iemand aan de furu, maar kan die isabi de man legt uit van cassette in. Wel, ik denk nou moeilijk wiskunde de man pot adisi. Want if adisi no look buda, je hier ook kies koskosi. Maar ja, dat no maakt die geval. Omdat ik kies van Chimoni, die man gemeenschap, sa de man situatie. Dus voor ouderen dus, maar dus dat nog mooi, dat nog een vraag tegen. Is dat niet toch? Maar ja, kan dat allemaal op een systeem. Maar misa berika even baten, dus die maar het tak over amoy, dan misschien dat no. Da bijna, mina verwacht net, dat tot die seren, dit is nou wat hoor ik gewoon. Want als ze maar bereikt naar een eng, if nou voor maar voor stem, of oké, maar ja, nou ben ik zo voor over een politieke partij, ben ik zo. Dan gaat dit maar samen de moeite. En ja, gadom dit maar dat moro furu baka. Omdat Allah pasti de doet de uiterste best. En die don't forget hoe dat nou een boensani. Is dat toch? En hopelijk dat als aan gebruikt dat maar boenfasi ook toe. Want als aan sapchi, dat if je nog gebruikt een boen, dat moro snel al verdwijnt. Ja. Dus we geven maar dat grantangi ook toe voor a stap sa de tiki. Ismael, we takitangi tak i dela verhaal lang uno, ervaring voor jou in hier water over la situatie en uno voor Kulturo TV hoop tak alasani waka en taka oplossen ko heel snel ook toe en tak gralanti hier sa wabiftaki en tak de mango denki moro para de molosa san duurzaam op. Disi bede Kulturo TV out. We liplik mama na nga papa, we make up chin down no mangem baka wood. No mangem baka, oh baby daddy, why, just mama, why? We make the chin down no mangem baka wood. Yeah. Dat chin trouw a minister of one directeur, a trouw a leerkracht of one inspecteur. Da yo wan bar van ayabe, ja, yo tegis ma van ayabe. Of hij zingt pokoe, of trouw a regisseur, of kan dat trouw president adviseur. Da yo wan bar van ayabe, ja, yo wan go tegis ma van ayabe. No unom kar de mahur, tak de no verstandig, de no mahur lobby boom, wan de no handig, de mooi. Dat ding liep zo losbandig, mooi shifa de la fumofo, de zo voltandig. Onroveni na wan pijn, hij viel zo brandig. Kolokunede, want hij gweving uit landen. De jepi moestaki heeft stempel uit krachten. Na luku van de prachten. Da ide mek na mama, we liplek mama na nga papa. We make up chin down no mangem baka wood. No mangem baka, yeah, baby daddy, why, just mama, why? We make up chima, no mangem baka, wood. Respect je gyal dem pa, zij zorgen dem ching. Big up Seliman. Way, Kulturo.com. Check it!